Si Ezra at saka si Baby Jin. Tara. Come here. Come here. Go. Hampas mo. Gising. Sabi mo, gising. Palo mo. Hey! Lakasan mo. Palo. Hey! Palo. Dali. Hey! Palo. Hey! Paluin mo. Dito. Hey! Dito sa puwet. Lakasan mo. Dito. Malakas. Dali. Lakas. Dali. Malakas. Ganun, no? Dali. Dali. Lakas. Tulog yan. Dali. Lakas. Dito. Sa puwet. Dito. Oh. Isa pa. Isa pa. Dali. Si tita. Si BJ. Dito, si tita. Ayan, pak mo. Dali. Dito. Isa pa. Dali. Ikaw hawak. Ayoko. Oh. Oh. Migla. Tatadyakan kita mo. Oh. Patay ka. Isa pa. Isa. Ayun, yung isa. Ayun, yung isa. Yung isa, lakasan mo. Alisin natin yung ano. Oh. Dali! Didisapir ka talaga. Dali. Ito. Amakan mo. Kanta. Dali! Si Ezra, pagisingin mo. Lakasan mo kasi. Lakasan mo. si BJ. Lakasan mo. Ba't ayaw mo kay tita mo? Hawakan mo. Oh. Lo, inawa. Bitakin kita eh. Bigay mo, BJ. Sakit natin. Bigay mo na. Hindi ka na papaluin yan. Dalian mo. Bigay mo na. Paluin mo. Lakasan mo. Bigay mo na. Ay, paluin mo bago ka umalis. Dali. Si Ezra, gisingin mo. Dali, si Ezra. Dali.